Уи бзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аилацәажәара мҩаԥигеит аҳәынҭқарра азеиԥштәылауаҩ шәҟәқәеи анхаразы азин шәҟәқәеи рыҭара азҵаара иазкны. Абри атәы аалыцҳауеит атәыла ахада ипресс-маӡаныҟәгаҩ Наала Ҩӡыԥҳа. Рауль Ҳаџьымба аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра анапы ианиҵеит мчыбжьык иалагӡаны атәылауаҩразы азакәанԥҵара аиҭакрақәа алагаларазы ажәалагалақәа изнаргарц. Раионцыԥхьаӡа апаспорттә усбарҭақәа реиҳабацәа аҳәынҭқарра ахада иеилдыркааит ауааԥсыра ирзыршахьоу атәылауаҩ шәҟәы ҿыцқәа иазырхианы ишьҭоу аус зыдулара иаҿу адокументқәа, иара убас анхаразы азин шәҟәқәа рхыԥхьаӡара. Ҳазну аамҭазы зынӡа ауааԥсыра ирырҭахьеит 52 800 цыра азеиԥштәылауаҩ шәҟәы ҿыцқәа. Аԥсны Ахада аилацәажәара иалахәыз хаҭала аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра араионқәа рхадацәа ирыдиҵеит атәылауаҩ шәҟәқәа рыԥсахра шхымԥадатәу азы ауааԥсыра ирарҳәаларц. Аиԥылара иалахәыз иазгәарҭеит Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы азы аԥҟара аиҭакрақәа алагаларазы ақәҵара инақәыршәаны уаанӡатәи атәылауаҩ шәҟәқәа зегьы рыҿҳәара шынҵәо ҳазну ашықәс ԥхынҷкәын 31 рзы. Атәыла ахада аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра атәылауаҩ шәҟәытә усбарҭа анапы ианиҵеит анхаразы азин шәҟәы ауааԥсыра рыҭаразы аусура дырццакырц. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Урыстәыла Ахада Владимир Путин адышшыларатә шәҟәы изишьҭит Сириа икаҳаз арратә ҳаирплан иҭаз ауааԥсыра рҭахара инамаданы. Гәалсра дула иҳадаҳкылеит аҳаирплан иҭаз аҭынчра аиқәырхара зуалԥшьаз аруаа рҭахара. Ргәырҩа рыцеиҩаҳшоит иҭахаз рыуацәеи рҭынхацәеи ҳәа азгәаҭоуп Рауль Ҳаџьымба иҟаиҵаз адышшылараҟны. Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистрраҟны аминистр Ельвира Арсалиаԥҳаи Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариеи дрыдыркылон Аԥсны акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩ, Леон иорден занашьоу аибашьра аветеран Нури Кәарҷиа. Аҳәынҭқарра Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа Нури Кәарҷиа инапаҟны ииркит Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала ианашьаз Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Иахьа иаҳдыруеит шәымшира ихыркәшо аиубилеи иаҵанакуа иҟоуп, убри аҟынтә ҳгәы иаҭаххеит абас шәааԥхьаны ишәыдаҳныҳәаларц. Иаҳдыруеит, еснагь ахәаԥшра ҳахьымӡозаргьы, мызкы иҭагӡаны шәара шәганахьала иҟамзар ҟалап џьара азԥхьагәаҭарак, ма концертк, ма конкурск, ма фестивальк аныҟамло. Ҳара еснагь иаҳҳәоит, иара аконцепциаҿоума, даҽакума, амилаҭтә культура аизырҳара атәы, аха иара убри акультура аизырҳара азы иҟаҳҵо зны-зынлагьы имаҷзар ҟалап. Убри аҟынтә шәара шәцентр иҟанаҵо азы иахьа 10 шықәса, 15 шықәса раԥхьа иӡырыжәгаз ауаа иахьа иартистцәахеит, зҽаԥсазтәыз артистцәа рацәоуп. Убри аҟнытә ҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Дуӡӡаны иҭабуп ҳәа расҳәоит Аԥсны аиҳабыра, шәара хаҭала, акультура аминистрра аиҳабыра хаҭала, абри иахәҭоуп ҳәа изыԥхьаӡаз, иаԥшьызгаз, сгәы сҽанӡамкәа абри аҩыза аҳамҭа ду исанашәшьаз, сус, сџьабаа хәыҷы, излаԥсам ала ахә шьаны шәахьахаҵгылаз, схырхәаны иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ҳтәыла аҳәса ирыдиныҳәалеит Жәларбжьаратәи амш, март 8. Жәытәнатә аахыс шәара ишәыхьчоит аҭаацәаратә хәышҭаара, ишәааӡоит ахәыҷқәа, аусураҿы аихьӡарақәа аашәырԥшуеит. Аԥснытәи аҳәса еиуеиԥшым аҭоурыхтә аамҭақәа рзы ҳауаажәлар шьаҟа ӷәӷәаны иаҵагылан. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иаашәырԥшит агәаӷьра ду. Сынтәа ҳара ҳаԥылоит Аиааиреи Ахьыԥшымреи 25 шықәса рхыҵра. Афырхацәа зааӡаз Аԥсны анацәа ирыбзоураны ҳара иазгәаҳҭоит ари арыцхә ду, ҳтәыла ԥхьаҟатәи аԥеиԥш азы агәрагара ацны. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп ҳанацәа, ҳаҳәшьцәа, аибашьреи уи ашьҭахь ашықәсқәеи рзы иаадырԥшыз аҟәыӷареи ачҳареи рзы. Рҿаԥхьа схырхәоит аибашьцәа фырхацәа, аԥсадгьыл аԥацәа иашақәа зааӡаз анацәа, ҳәоит Аԥсны Ахада иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. 2017 шықәсазтәи русурақәа рылҵшәақәа еихыршьаалеит Аҟәа ақалақь ахадараҿы. Ирҳәеит ирылшаз, ирыламшаз. Ажәахәқәа ҟарҵеит аҳҭнықалақь анапхгареи аусбарҭақәеи аҟәшақәеи рнапхгаҩцәа. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Ареспублика ақалақьқәа зегьы иреиҳауп Аҟәа. Араҟа ауп зегьы иреиҳаны ауааԥсыра ахьынхогьы. Убас шакәугьы, ауадақәа риуразы рарзаҳалқәа шьҭоуп 2300-ҩык, ақалақь амаӡам алшара дара нхарҭала реиқәыршәаразы. Аҟәа афинанс нхамҩатә ҭагылазаашьа 2017 шықәса рзы изеиԥшраз атәы далацәажәеит аҳҭнықалақь ахада актәи ихаҭыԥуаҩ Леон Кәарҷиа. Из более 1094 предприятий и организаций, предоставляющих финансовую отчетность в налоговую инспекцию города Сухум по состоянию на 1 января 2018 года, хозяйственную деятельность вели около 576, то есть около 52,5%, что соответствует приблизительно уровню прошлого года. Из функционирующих на текущий момент предприятий около 25% задействованы в сфере торговли и около 50% в сфере услуг. Совокупный объем производства товаров, работ и услуг по всем отраслям экономики города Сухум составил 29 миллиардов 528 миллионов 697 тысяч рублей при индикативном плане в 30 миллиардов 608 миллионов 932 тысячи рублей, что составляет 96,5% от запланированного объема. Совокупный объем прибыли за рассматриваемый период составил 2 миллиарда 835 миллионов 811 тысяч рублей, что составляет 107,6% от запланированного объема. И в то же время на 12% меньше аналогичного показателя прошлого года. Убытки предприятий составили 653 миллиона 163 тысячи рублей, что на 17% больше аналогичного показателя прошлого года. Аҳҭнықалақь аҟны имаҷым ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи. Дара русура атәы лҳәеит ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ, аҵара усбарҭа аиҳабы Лиудмила Адлеиба. Аҵара усбарҭа ахылаԥшраҿы иҟоуп 31 аҵараиурҭа, ахәыҷбаҳчақәа 13, абжьаратә школқәа 15, ацхыраагӡатә школ, аспорт школ, ахәыҷтәы рҿиаратә центр. Ахәыҷбаҳчақәа 13 рҟны иҟоуп 90 гәыԥ. Абаҳчахь иныҟәо рхыԥхьаӡара наӡоит 2296-ҩык ахәыҷқәа, 3 шықәса инаркны 6 шықәса зхыҵуа рҟынӡа. Ахәыҷбаҳчақәа зегьы рҿы аус руеит 496-ҩык арҵаҩцәеи атехперсонали. Ахәыҷбаҳчақәа зегьы ирымоуп иахәҭоу ахылаԥшра. Уа иаԥҵоуп ахәыҷқәа рықәра иаҵанакуа арҵареи ааӡареи алыршаразы аҭагылазаашьа. Аизараҿы ажәахәқәа рыла иқәгылеит акультуреи акоммуналтәи, агәабзиарахьчаратәи, асанитар-епидемиологиатәи усбарҭақәа рнапхгаҩцәа. Ирҳәеит 2017 шықәса рзы русура шеиҿкааз. Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа ицәажәара далагеит Габеч ихьӡ зху амҩаду аҿы инхо рхымҩаԥгашьазы игәаанагара ҳәарала. Ишәаҳазар акәхап, иацы Габеч аулицаҿы амҩа аҿын инхоз ауаа, амҩа, иуҳәар алшоит, иантәаланы ауаа ҳашьҭоуп ҳәа, ари иахьа иаламгаӡеит, аҵыхәтәантәи аамҭа ақалақь иқәынхо ауааԥсыра абас бзиа ирбо иалагеит амҩақәа ркны рпроблемақәа рыӡбуа. Зегь рахь исҳәар сҭахуп, ақалақь иқәынхо ауааԥсыра уи аметод ус иалӡӡом азҵаара аӡбара. Апрокуратураума, амилициаума еилыркаароуп уҩыза аусқәа ҟазҵо, уҩыза иахьырхәтәуп. Аӡәгьы азин имаӡам амҩа ркны ҳсымҩа ҟашәҵа ҳәа аҳәара. Иашоуп, иқәдыргыло азҵаара иара ахаҭа иашоуп, аха ус ақәыргылара иашаӡам. Уи ҟалаӡом, са исыдыскылаӡом уи азҵаарақәа. Адгәыр Ҳаразиа иазгәеиҭеит аинвестициатә программа ақалақь иагу аусқәа рырҽеиразы ахархәара азутәуп ҳәа ишиԥхьаӡо, иҳәеит администрациа аҟәшақәа русура аиӷьтәра аҭахны ишыҟоу. Зны-зынла ауаҩы дгьыл ҿаҵак иоурц азыҳәан ҩышықәса аҭак имоургьы ҟалоит. Ауаҩы арзаҳал аниҩ, акомиссиа ԥҵаны, арзаҳалқәа иҟаз зегьы гәашәҭа, ауаҩы мап ицәышәкуазар, мап ицәышәк, иҟашәҵозар, иҟашәҵа, ауаҩы дышәмыргәаҟроуп. Убас иара аекономикатә ауаҩы амагазин адәқьан иргылоума, ма ак иргылоума, ауаҩы угәырӷьаҵәа уихаҵгылароуп ак ҟасҵоит ҳәа иааиз. Избанзар, убри акыр иҟаиҵар, абиуџьет ахьгьы ак ааиуан. Ԥарак абиуџьет ахь иааиуан, убри алоуп ҳусқәа зегьы злаҟаҳҵо. Аҟәа ақалақь ахада иазгәеиҭеит аекономикатә ҭагылазаашьа сынтәа ишымариам, аха зегьы рнапы иану аус ишақәнаго инарыгӡар, алҵшәа бзиақәа шаанашьҭуа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳҭнықалақь ахадара иҳаҩсыз ашықәсазы русура аихшьаалақәа ртәы еиҳа инарҭбааны шәахәаԥшыр шәылшоит уаха «Амшеикәшара» иацу аҟны. Арҭ амшқәа рзы Аԥсны иаан иҟоуп Иорданиа апарламент адепутатцәа гәыԥҩык. Урҭ ирыдыркылеит Аԥсны Жәлар Реизараҿы. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Иорданиантәи официалтә визитла ҳтәыла иаҭааз аделегациа идикылеит Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа. Раԥхьаӡа акәын арахь заара алыршахаз. Адепутатцәа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо апарламент аиҳабы иазгәеиҭеит аҩганкгьы реимадара арӷәӷәараҟны ас еиԥш иҟоу аиԥылара шьаҿа дуны ишыҟало. Ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа дуқәа, Иорданиа Ахшемит Кралра апарламент адепутатцәа, ҽазныкгьы бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәоит. Иаадыруеит уа ишәԥырхагаз амчқәа ишыҟаз, аха Аллаҳ иџьшьаны ҳаибабеит иахьа. Аԥсынтәыла шәаара даара ҳаҭыр ақәҳҵоит, агәра гангьы ҳаауп. Аринахысгьы наҟ-наҟтәи ҳаибабараҿы иахьа иҟаҵоу ашьаҿа шьаҭас ишаиуа. Иорданиеи Аԥсынтәылеи еидызкыло афактқәа ируакуп Иорданиа аиҳабыреи ажәлари ачеркесцәа ҳәа аԥсуаа инаҵаны изышьҭоу, ҳаҭырла иахьырзыҟоу, ирываргыланы иахьрымоу, абри азы ҷыдала даара идуӡӡаны иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Аделегациа алахәылацәагьы инаҵшьны иазгәарҭеит, арахь раара хықәкы хадас ишамоу аиҳәынҭқаррак еицырзеиԥшу хра злоу азҵаарақәа рылацәажәара. Сара лымкаала Аԥсны аҭоурых, иара ахҭысқәа уаанӡа иҟалазгьы, иахьагьы иҟоу зегьы сара издыруеит бзианы, иҵегьы иаҳагьы издырыр сҭахуп. Ҳара иахьа иаҳҭаху абри Иорданиа апарламент, абра Аԥсны ҳаԥхьаҟа иаҳзеиԥшу аусқәа инаҳагӡар, ҳа ҳзынгьы еиӷьуп, шәа шәзынгьы еиӷьуп, абас иҟаҳҵар ҳҭахуп, абри ауп ҳазааиуа, ҳгәы иҭоу. Валери Кәарҷиа дырзааҭгылеит ҳтәыла аҭоурых аҿы иналукааша ахҭысқәа. Иара еиҭеиҳәеит Аԥсны жәлар рџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь ҳтәыла зну аҿиара амҩатәы. Жәлар Реизара аиҳабы дрылацәажәеит иахьа аҳәынҭқарра аекономика аизҳара иацхраауа ахырхарҭақәагьы. Аҭынхамҩаҿы ачаи ҳамоуп, ажь, аҩы, индустриа, аҳәынҭқарра дуқәа рахь ҳпродукциа ҳашьҭыртә еиԥш ҭагылазаашьа ҳамоуп. Иуеиԥшым анаплакқәа ҳамоуп. Иорданиаагьы усоуп, иахьынӡаздыруа, еимаҳдаша, еибаҳҳәаша аусқәа рацәаны иҳамоуп. Иорданиа дзазымхар ауадаҩрақәа цәырнагоит. Аԥсны акәзар, уи азы апроблема ыҟаӡам. Ари азҵаара аганахьалагьы аусеицура ҳабжьаҳҵар алшоит ҳәа азгәарҭеит аиԥылара иалахәыз. Иара убас ишьҭыхын Иорданиа инхо Кавказтәи адиаспора ахаҭарнакцәа рызҵаарагьы. Аиԥылара ахыркәшамҭаз Валери Кәарҷиа аделегациа алахәылацәа рнапаҿы ириҭеит агәалашәагатә ҳамҭақәа. Анаҩс имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәеи ҳтәыла иаҭааз аделегациа еиҳа инеиҵыхыз реиԥылара. Уаҟа ирылацәажәон аекономика, агәабзиарахьчара уҳәа аҩганкгьы зызҿлымҳау ахырхарҭақәа ртәы. Аекономикада иҟоуп агәабзиарахьчара, иаҳҭахын абра Аԥсны иҟоу, нас аӡы аӡбахә ҳҳәоит еснагь, аха аӡы арыжәтә аӡада иҟоуп аӡҵәҵәақәа, узыхәшәтәу аӡқәа рацәаны, урҭ иҭҵааны иҟоуп, дос чымазарас изахогьы. Убри аганахьала ҳарҭ иаҳдыруеит Иорданиа агәабзиарахьчара даара ишҳараку. Иара уа иҟоу амаругақәа иахьа Аԥсны иҟам, убарҭ абрахь иааганы иаалозар, нас шәеицәажәа, агәабзиарахьчара аминистрра ыҟоуп, убра ацхыраара шәзыҟаҵар, сгәы иаанагоит, Иорданиантәгьы асасцәа ҳазаалап, баша Аԥсны аԥшӡара рбап ҳәа акәымкәа, агәабзиарахьчарагьы хәыҷык нас еиӷьтәрасы, арахь иҟоугьы ауаа ирыхәап ҳәа сгәы иаанагоит. Аиԥылараҿы иазааҭгылан иара убас аԥхьаҟа Иорданиа аганахьала Аԥсны азхаҵара иадҳәалоу азҵаарагьы. Амра Зрандиаԥҳа, Беслан Чхинџьириа, Аԥсуа телехәаԥшра. Апарламент аҟны аиԥылара ашьҭахь Иорданиантәи аделегациа идикылеит Аԥсны аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба. Аиԥылараҿы иалацәажәон аекономикатә усеицура аԥеиԥш. Адгәыр Арӡынба дазааҭгылеит аинвестициатә усуразы азакәан. Уаҟа иануп аҳәынҭқарра агарантиатә зҳәо аԥҟарақәа зегьы. Иара убас иазԥхьагәаҭоуп аинвесторцәа ахашәала ашәахтә аҟынтә рхы рақәиҭтәра. Аделегациа иалахәыз рызҵаарақәа рҭак ҟаҵо, Адгәыр Арӡынба иҳәеит аекономика аминистрраҿы аус шауа аҳәынҭқарратә инвестициатә маҵзура. Уи ашәҟәқәа реиқәыршәараҟны хәыда-ԥсада ацхыраара шыҟанаҵо. Аусура иалагеит раԥхьаӡа акәны Аҟәа имҩаԥысуа атуристтә форум цәыргақәҵа Visit Аԥсны. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҿкаауп «Амимоза ашәҭра» захьӡу ааԥынтәи афестивальгьы. Иара мҩаԥыслоит хәажәкыра 7 инаркны 10-нӡа асасааирҭа «Интер Сухум» азал хадаҿы. Еиҿкааҩцәас иамоуп Аԥсны ахәаахәҭра агылахратә палатеи атуризм азы аԥсуа хеилакеи. Атуристтә форум цәыргақәҵа Visit Аԥсны еизнагеит Урыстәылатәи атуроператорцәеи аԥсуа туристтә фирмақәеи. Асасцәа ирыман алшара афирмақәа иӡырырго аалыҵқәа рыхәаԥшра. Атуристтә фирма «Аԥсуа тур» анапы алакуп аԥсшьаҩцәа реиҭанеиааира арманшәалара. Абар шьҭа аашықәса ҵуеит ҳтәыла асасцәа Адлер аҳаиртә баӷәазеи аихамҩатә вокзали рҟны ирԥылоижьҭеи. Дара аҭыӡҩыра хәыҷқәа кны ирзыԥшуп, реидара амашьына аҟынӡа инаргоит. Анаҩс аҳәаа ианахыҵуа аамҭазы амашьынатә цҳа иқәсны ауп ишцо, даҽа машьынак иҭамтәаӡакәа. «Аԥсуа тур» раԥхьаӡа аусура ианалагоз зымаҵ руаз аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара 10 нызқьҩык иреиҳамызҭгьы, иахьа 70 нызқьҩык рҟынӡа инаӡахьеит. Аԥсшьацәа Аԥсныҟа иааҳгоит, еиуеиԥшым аԥсшьарҭа ҭыԥқәа рҿы Гагра инаркны Очамчыранӡа инҳажьуеит, рҭыԥ еиқәаҳҵоит. Нас аекскурсиақәа рыдаҳгалоит, Аԥсны аҭыԥ ԥшӡақәа рахь иныҟәаҳгоит. Уи адагьы аԥсшьарҭа ҭыԥқәа рҿы рҭыԥ ылхра аԥшааразын ҳрыцхраауеит аԥсшьацәа. Сгәы иаанагоит, нас ҳаҩаӡара иазҳаит, насгьы анападкылара ҳаҿуп, ишьҭаҳхыртә аҩаӡара, нас ҳколлектив акәзар, рнапы аус рыцаҳауеит, ҳҿырԥшыгазартә еиԥш убас ҳаус ҳауеит. Сгәы иаанагоит, ԥхьаҟа нас Аԥсны ахьӡ иԥшӡаны иҭаҳгалоит ҳәа. Раԥхьаӡатәи атуристтә форум цәыргақәҵа еиҿыркааит атуризм азы аԥсуа хеилаки ахәаахәҭра ааглыхратә палатеи. Урҭ рхаҭарнакцәа ирҳәоит ари аусмҩаԥгатә хықәкы хадас ишамоу Урыстәылатәи атуристтә операторцәеи дареи аимадареи аиқәшаҳаҭра ҿыцқәеи рыбжьаҵара. Атуризм знапы алаку рзы афестиваль даара ицхыраагӡа духоит рус аҟны аҩаӡара ҿыцқәа рызнеиразы, рҳәоит аиҿкааҩцәа. Шықәсык инҭагӡаны ҳара иҳаӡбон ас еиԥш иҟоу атуристтә форум цәыргақәҵа шымҩаԥаҳгаша. Иазгәасҭар сҭахуп даараӡа ауадаҩра шаҵаз ас еиԥш иҟоу афирмақәа, еиуеиԥшым акомпаниақәа атуризм иазку аизгара, аха ҳара иҳалшеит, иахьагьы еиҿаҳкааит ирҭбаау, ас еиԥш иаарԥшу актәи Аԥсны азыҳәаны ацәыргақәҵа форум. Раԥхьаӡа акәны Аԥсны имҩаԥысуа ацәыргақәҵа Visit Аԥсны рхы аладырхәыртә алшара роуит атуристтә фирма «Кәын иашҭа». Дара аԥсшьаҩцәа ирыдыргалоит Тҟәарчал иаҵаҵәаху аԥшӡарақәа зегьы. Урҭ ирыԥхьагылоуп ааигәа иаадыртыз аӡхыҽҽа дуқәа хԥа. Уи аиҳабы иҳәоит, афестиваль ифирма ахьалахәу иара изы ишгәадуроу, избанзар, Урыстәылантәи иааны иҟоу атуроператорцәеи иареи еибырҳәаша рацәоуп, афирма ирыднагалаша ыҟоуп. Анаҩстәи русеицҵәыра аҩганк рзы иманшәалахап ҳәа агәыӷрагьы ааирԥшуеит Арлан Какубаа. Ҳтурфирма еиҵаҳхуеит, аус адаҳулоит, ҳақәгәыӷуеит еиҳа-еиҳа ҳраион Тҟәарчал ақалақь аԥсы ҭаҳҵап ҳәа, усгьы ахьӡ дууп, ахьӡ ҳаракуп, ақалақь фырхаҵа ҳәа иԥхьаӡоуп. Убри анаҩсангьы ауаа анеиуа ирбо, адунеи зегьы еицырдыруа иҟаҳҵар ҳҭахуп. Ҵыԥх иуҳәозар, 15-20 нызқь рҟынӡа аԥсшьаҩцәа ҳазнеит. Ҽааны ҳақәгәыӷуеит 40, 50 нызқь рҟынӡа. Ацәыргақәҵа Visit Аԥсны аҳәаақәа ирҭагӡаны Урыстәылатәи асасцәеи аҭыԥантәи атурфирмақәеи алацәажәалоит аԥхынтәи асезон алшарақәа, аусуратә еилатәарақәеи асеминарқәеи, аӡыргарақәеи еиуеиԥшым ацәыргақәҵақәеи, анапҟазацәа русумҭақәа рыхәаԥшреи, афольклортә ансамбльқәа рзыӡырҩреи уҳәа Урыстәылатәи атуроператорцәа ирыдыргалалоит. Убасгьы апрограмма иалоуп асасцәа ҳтәыла аҭыԥ ԥшӡарақәа дырбара. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы традицианы иҟалеит аҳәса жәларбжьаратәи рымш аламҭалазы Гәдоуҭа араион аҟны иҭахаз аибашьцәа ранацәа араион ахадара ашҟа рааԥхьара. Аԥсадгьыл ашәарҭа ианҭагылаз урҭ рыҷкәынцәа хымеигӡарала аӷа иҿагылеит. Дара иахьагьы ирылшо зегь ҟарҵоит иеиҵагылоу абиԥара патриотизм рылааӡараз. Анацәа идикылеит Гәдоуҭа араион ахада, хаҭала аибашьра зегьы зхызгаз Аԥсны афырхаҵа Руслан Ладариа. Аџьабаа жәбеит, ижәбоит иахьагьы, ҳацәцаз рыԥсы сакәыхшоуп, ҳҩызцәа, ҳашьцәа, ҳақәлацәа, иахьа нас ишаԥу еиԥш, абас иҳалшо ала шәыдҳамкылар ҳҭахуп. Агәыцқьара шәымазаат, агәабзиара шәымазаат, ҳарҭгьы шәаҳмырԥхашьаат. Аԥсны иахынӡанаӡааӡо уаҳа еибашьра ҟамло, аҭынчра ҟало Анцәа иҟаиҵаат. Шәыҷкәынцәа, ҳҩызцәа хәашҭра рықәымзаат. Убри шәара шәынҵыра ду иацло, шәгәабзиара иацло, ҭаацәала Анцәа дуӡӡа шәихьчо, шәара шәымацара шәакәӡам ишәывагылоу, даргьы шәаргьы шәиԥымхо, аамҭа бзиа ажәҩан лаша шәышәзыҟало, абарҭ инарзынаҳаухьоу зегьы бзиараны исԥымлеи ҳәа, инарзынаҳаухьоу ҳашәҳәаратә еиԥш, абри ҳҭыӡқәа инаркны, рызегь-рызегьы ажәҩан лаша шәымазааит, Аԥсынҵры ду шәымазааит. Жәларбжьаратәи аҳәса рымшныҳәаламҭалазы амобилтә еимадара Аҟәафони агәыҳалалратә еиҿкаара Кьарази имҩаԥыргеит «Март 8» захьӡу акциа. Уи хықәкыс иаман Аԥсны араионқәа рҟнытә зсоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩу быжьҩык инареиҳаны ахшара змоу анацәа аныҳәа рзеиҿкаара. Шьыжьнаҵы аҽырԥшӡарҭа салонқәа хԥа рҿы зсоциалтә ҭагылазаашьа хьысҳау, ахшара рацәа змоу анацәа ирзыԥшын аҳамҭа, хәыда-ԥсада рыхцәы аҟаҵара, рхы-рҿы арԥшӡара, рнапхыцқәа рышәра. Аҳәса рзы уи изқәымгәыӷӡо ҳамҭахеит. Анаҩс ахәылԥаз иацҵан акаҳуажәырҭа «Диоскуриа» ахыбраҿы. Араҟа анацәа ирзаԥҵан аҭагылазаашьа дара-дара еибадырыртә, еицәажәартә, аамҭа бзианы ирхыргартә еиԥш. Амобилтә еимадара Аҟәафон анапхгара агәыҳалалратә акциақәа изныкымкәа имҩаԥыргахьеит. Ҳара ираҳҭеит алшара арԥшӡаратә салон аҟны, салон Верона, салон Мадонна Шанел, салон Елит Стайл аҟны малаҳәа ирзыҟарҵарц рыхцәы, амакиаж, аманикиур ҳәа убас егьырҭгьы. Ҳамҭас ираҳҭеит 20 нызқь рыхә асертификатқәа. Урҭ асертификатқәа рыла ирымоуп алшара ирҭаху абзазаратә маҭәахәқәа раахәаразы. Ан, ари ауаҩы иԥсҭазаараҿы ихадоу ажәоуп, илыхшаз рзы лара ианахәҭоу дҩызоуп, дырҵаҩуп, диаҳәшьоуп, дымҩақәҵагоуп. Ажәакала, ахәыҷқәа рааӡараҟны уи ган рацәала лхы алырԥшуеит. Аныҳәатә акциа иалахәыз анацәа ирҳәон ас еиԥш иҟоу аҳамҭа ишазыԥшымыз. Ахшара рацәа рганахьала ара азҵаарақәа ҟашәҵеит, ицәгьоума, ибзиоума, рааӡара шԥаҟоу ҳәа ицәгьоуп, аха хәыҷык унапы ааилышьҭны умтәакәан, ухгьы уақәгәыӷны, абас уеихар, ицәгьаӡам, ацхыраарагьы ҳамоуп, ҭабуп ҳәа расҳәоит зегьы. Ари аҩыза сақәгәыӷӡомызт, сара 10-ҩык ахшара ран соуп, ҭабуп ҳәа шәасҳәоит зегьы-зегьы абри аҩыза џьабаа ахьҳадыжәбалаз. Зита Цацуаԥҳа илааӡоит 12-ҩык ахшара, зегьы иреиҵбу аамзы дырҭоуп, лара агәра лгоит урҭ зегьы аԥхьаҟа ирӷьажәҩаны ишлывагыло. Ақыҭараҿы ҳанхоит, ҳхатәы џьабаала ҳхы ныҟәаагартә ҳаҟоуп, лҳәоит лара, дахлафаангьы илҳәоит лхазы аамҭа шлымам. Иҟалоит аҩнаҿы ашьмда ҳдәылҵны сыхцәы аҳәара санахьымӡогьы ауп, избанзар жәларык ашьымҭан ирласны ҳус абаҟаҳҵари, ҳаҩны аус, ҳхәыҷқәа, сеидру, маҷхәым ақыҭараҿы иаҵатәоу сыхцәы аҵара анысхашҭуагьы ауп. Иахьа сҳахьоу даара уамашәа избоит. Шәыргәалашәазгьы иҭабуп идуӡӡан. Конечно, угәы иахәоит. Агәыҳалалратә еиҿкаара Кьараз аиҳабы Кама Гәыԥиаԥҳа иазгәалҭеит ахшара рацәа зааӡо анацәа рхазы аамҭа шырзнымхо, убри азы иҳаӡбеит мышкы дара ирзаҳкырц, лҳәоит лара. Анаҩс анацәа рнапаҿы идыркын 30-30 нызқь мааҭ рыхә асертификатқәа, дара уи гәахәара дула ирыдыркылеит. Амобилтә еимадара Аҟәафон анапхгара аԥхьаҟагьы ҳаиԥш зеиԥшу акциақәа реиҿкаара ргәы иҭоуп. Ҳара ҳапартнерцәа аиҿкаара Кьарази ҳареи еицаҳзеиԥшу акциақәа рацәоуп, аиаша ҳҳәозар. Иахьа уи акциа «Хәажәкыра 8». Нас ҳгәы иҭоуп ахәыҷқәа рымш рымҩаԥгара, аиааира амш, насгьы ассир ҳамҭас ҳәа иҳамоуп ашықәс ҿыц иҟаҳҵо акциа. Акциа иалахәыз ахшара рацәа змоу анацәа ирҳәон аҵыхәтәантәи аамҭазы ахылаԥшреи ацхыраареи шрымоу, уи дара рҭаацәарақәа рзы акыр шаҵанакуа. Фатима Гергиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Раԥхьаӡа акәны Аҟәа иаатит Алатин-Америкатәи акәашара «Сальса» ашкол. Ари акәашара хкы егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы аларҵәара амоуп, аха ҳара ҳтәылаҿы иҿыцу акоуп. Ажәабжь иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Адунеи аҿы иҟоу акәашаратә хкқәа рацәоуп, убарҭ иреиуоуп сальса ҳәа изышьҭоу акәашаратә хкы. Раԥхьаӡа акәны Аҟәа иаатит ари акәашара ахьыддырҵо ашкол. Зегь раԥхьаӡа иргыланы Доминиканатәи, Кубатәи акәашара хкқәа сальса, бачата ҩыџьа-ҩыџьала еицыкәашоит. Угәабзиара еиӷьнатәуеит, уарласуеит, угәалаҟазаара шьҭнахуеит, уааԥсара уханаршҭуеит, лҳәоит Саратов ақалақь аҿы акыр шықәсқәа ари акәашара дзырҵоз ахореограф Алиса Лабиа. Лара лгәыԥ иалоуп 15-ҩык рҟынӡа, убарҭ дреиуоуп психологс аус зуа Илона Воуԥҳа. Лара дхәыҷы аахыс акәашара бзиа илбон, хәышықәса аҳәынҭқарратә акәашаратә ансамбль Кавказ далан. Лмилаҭтә кәашара еиӷьалшьо акагь шлымамгьы еснагь дрызҿлымҳан атәым милаҭқәа рыкәашарагьы. Алатин Америкатәи акәашара ашкол Аԥсны иаатит ҳәа анлаҳа, лҩызеи лареи арахь аныҟәара иалагеит. Ауаҩы аусураҿы аума, аҩны аума иԥыло ауадаҩрақәа ихазыршҭуа аҭагылазаашьа аԥҵоуп ари ашкол аҿы, лҳәоит аԥсихолог. Сгәы иахәоит, бзиа избоит, аамҭагьы ансымоу, гәахәара дула исыдыскылоит аҩыза аҭагылазаашьа ахьҳауз шьҭа Аԥсны, иара хаҭала сальса акәашара. Зегь реиҳа бзиа избо ара, нас, иаԥҵоу аҭагылазаашьақәа. Лара хаҭала ҳарҵаҩгьы иҳазҭо лазнеишьа, нас, акәашара аганахьала маҷк аԥышәагьы сымоуп азын, сгәы иақәшәоит, зегь сгәаԥхоит. Уҩыза практика ҳамоуп ҳара, ҩымш ҳкәашоит ара, азал аҿы. Нас асабша ма амҽыша ҳаицны џьара ҳанҭыҵуеит, уа амузыка рҳәаҩ дахьыҟоу, ҳара ҳмузыка ҿаҳкуеит, ҳаицыкәашоит, агәыԥ ҳаицны. Ашкол аҿы аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуеит мчыбжьык ахь ҩынтә, ҩашалеи ԥшьашалеи, хәылбыҽхала асааҭ 7 инаркны 8-нӡа. Уажәазы еиҿкаауп аиҳабыратә гәыԥ, аха ахореограф лажәақәа рыла, ргәы иҭоуп аиҵбыратә гәыԥгьы аиҿкаара. Дениза Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҳаҩсыз амчыбжь азы Аҳәынҭқарра Ахада аиԥылара мҩаԥигеит амармалташьтә ԥҭа аҿиара аанкылара азҵаара иазкны. Еиуеиԥшым аусқәа рымҩаԥгаразы иаԥҵоуп аԥыза-министр напхгара зиҭо ареспубликатә штаб. Абри атема иазкуп уаха ишәыдаагало адырраҭара агәҭыха. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа иналаршә-ааларшәны ақәа леиуеит. Уахынла 5-10, ҽынла 11-16 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 10 градуск. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит абри астудиаҿ, џьаргьы ииашәымган.